Jadymy! Witōm wszyskich, witōm bardzo serdecznie, witōm wos jo, Paweł Polok, i witōm wos cało ekipa Listy Szlagierōw po Ślōnsku w dzisiejszym podsumowaniu Listy Szlagierōw po Ślōnsku z cołkigo tydnia. Zapraszōm do ôbejrzynio siedmiu utworōw, na kere żeście nojbardzij głosowali, ale tradycyjnie ôczywiście zaczynōmy ôd kōnkursu. Kōnkurs je bardzo prosty. Wy wysyłocie SMS-y na numer 7235, w treści sie wpisuje prezent, a my wysyłōmy płyty. Tych SMS-ōw niy musicie wysyłać mocka, styknie jedyn, ale sie śpiechejcie, bo ino piyrsze 25 ôsōb te płyty dostowo. No, to zaglōndōmy na nasze podsumowaniy, na miejsce siōdme, sztartujymy z kōnkursym, a dzisiej na miejscu siōdmym kto? Zarozki sie przekōnocie. Usłyszała we radio śpiywka jedna, ôd tyj pory gryź po głowie loto mi. Chca spróbować, ale jynzyk choby z drewna. Joloraury jednak niy tak brzmi. Zaczła lotać po chałupie w wielkim szale, ale gymba niy chce słuchać nic a nic. Durś próbuja, niy wyłazi mi to wcale. Joloraury jednak niy tak brzmi. Poszukała w internecie takie cudo. Już w kolumnach ryczy to na cołki dōm. Durś próbuja, może w kōńcu mi sie udo. Joloraury jednak chyba mōm. Jo wōm godōm, zaś to trudne takie ni ma. Ino w gymbie gimnastyka zrobić trza. Zaśpiywejcie wszyscy razym ze mnōm tera. Joloraury, ri, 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 joj, ha. Miejsce siōdme za nami, tam była Klaudia Chwołka, a my już idymy na miejsce szōste. Uwaga, uwaga, grōmy. Bōł roz fajny dziyń, deszcz i słōńce tyż. Moja staro leży se i ôpolo sie. Z nieba bije żar, a na piecu war. Czekōm żōnka, czekōm jŏ na gości, na kawa i bal. Niych zabawa trwo do rana, niych muzyka rozweselo. Weź, kamracie, swoja frela i ubawcie fajnie sie. Niych zabawa trwo do rana, niych muzyka rozweselo. Weź, kamracie, swoja frela i ubawcie fajnie sie. Chodźcie, bracia, wraz, pōki mōmy czas. Do zabawy wŏs zaprosić, razym bawmy sie. Miju bydzie śpiywoł, Buła zaś polywoł, a Ilona tańczy dens, jak Stanik grywo jazz. Niych zabawa trwo do rana, niych muzyka rozweselo. Weź, kamracie, swoja frela i ubawcie fajnie sie. Niych zabawa trwo do rana, niych muzyka rozweselo. Weź, kamracie, swoja frela i ubawcie fajnie sie. Bawmy, bawmy sie, jeszcze mōmy czas. Zapał ducha serce chce jeszcze bawić sie. W jedyn zwykły czas, by ôbiecać wōm, do zabawy wŏs zaprosić, wiync bawmy, bawmy sie. Niych zabawa trwo do rana, niych muzyka rozweselo. Weź, kamracie, swoja frela i ubawcie fajnie sie. Niych zabawa trwo do rana, niych muzyka rozweselo. Weź, kamracie, swoja frela i ubawcie fajnie sie. Miejsce szōste za nami, to już zaglōndōmy na miejsce piōnte, a tu pieśniczka zespołu Kamraty, zespōł Kamraty w nowym składzie, dzisiŏ na miejscu piōntym. Zanim urodzą się, pod sercem czujesz ten miłości dar. Kiedy usłyszysz głos, w kolorach tęczy widzisz cołki świat. Noce z brakiem snu, już sama nie wiesz, skąd te siły mosz. Życia Boży dar, to dla rodziców nojcynniejszy skarb. Nojwiynkszo radość to uśmiech dzieci. No to lecymy dalij, lecymy na miyjsce czworte. Sōm my tuż przi podium, ôbejrzymy, fto tam dzisiej siedzi. I zrobia ci dziołcha, rumba ra rumba. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba, tam da ra ri ra ru ra. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba, tam da ra ri ra ru ra. Kożdy wiy, co zymiek je poczciwy, kożdy wiy. Żodnyj niy, jo niy ôdpuszcza nigdy żodnyj niy. Jo sie Asia ino wiym, co mōm recht, bo mōm recht, dziś kożdo felka wōm powiym, co ze mnōm je ful na fest. Jo sie Asia ino wiym, co mōm recht, bo mōm recht, dziś kożdo felka wōm powiym, co ze mnōm je ful na fest. I zrobia z tobōm dziołcha, tam da ra ri ra ra rumba, i rumba, tam da ra ri ra ru ra. Tam da ra ri ra ra rumba, i rumba, tam da ra ri ra ru ra. Tam da ra ri ra ra rumba, i rumba, tam da ra ri ra ru ra. Tam da ra ri ra ra rumba, i rumba, tam da ra ri ra ru ra. Dziołcha wiy, kej ruszać piyknie biustym sam a weg. Gryfno fest, napiyńto gorko w tańcu chcajōm mieć. Jo sie Asia ino wiym, co mōm recht, bo mōm recht, dziś kożdo frelka wōm powiym, co ze mnōm je ful na fest. Jo sie Asia ino wiym, co mōm recht, bo mōm recht, dziś kożdo frelka wōm powiym, co ze mnōm je ful na fest. Zrobia z tobōm dziołcha, tam da ra ri ra ra rumba, i rumba, tam da ra ri ra ru ra. Tam da ra ri ra ra rumba, i rumba, tam da ra ri ra ru ra. Tam da ra ri ra ra rumba, i rumba, tam da ra ri ra ru ra. Tam da ra ri ra ra rumba, i rumba, tam da ra ri ra ru ra. Tam da ra ri ra ra rumba, i rumba, tam da ra ri ra ru ra. Tam da ra ri ra ra rumba, i rumba, tam da ra ri ra ru ra. Ja! Wie heißt der? No i dalij, podium roztōmili, dochodzymy do ścisłyj czołōwki, do tego finału, zaglōndōmy na miyjsce trzeci. A na miyjscu trzecim niespodzianka. Po 20 paru latach zobaczyłem znowu was, koleżanki i kolegów, w naszej klasie jeszcze raz. Fala wspomnień powróciła przez pożółkłych kilka zdjęć. Jest w przyjaźni taka siła, znów się spotkać mamy chęć. Nasza klasa, nasza klasa, wróciły te wspomnienia sprzed lat, sprzed lat. Nasza klasa, nasza klasa, wróciły te wspomnienia sprzed lat, sprzed lat. Kiedy wszyscy zrozumiemy, jak nam było siebie brak. Nasze szkoły, korytarze, stare ławki, zdarty blat. Nic z pamięci nie wymaże, choć minęło tyle lat. Nasza klasa, nasza klasa, wróciły te wspomnienia sprzed lat, sprzed lat. Nasza klasa, nasza klasa, wróciły te wspomnienia sprzed lat, sprzed lat. Na twarzy uśmiech czasem zgaśnie, bo kilku z nami nie ma już. By pamiętać o nich właśnie, śpiewajmy wszyscy razem znów. Nasza klasa, nasza klasa, wróciły te wspomnienia sprzed lat, sprzed lat. Nasza klasa, nasza klasa, wróciły te wspomnienia sprzed lat. Miejsce trzeci za nami, no tōż terozki już richtig te dwa nojważniyjsze miejsca, czyli miejsce drugi. Zaglōndōmy, fto tyż tam dzisiej bydzie na miejscu drugim. Jo je młodo nowalika, niy chca mynża, ino synka. Niych mi śpiywo serynady, dowo serca z szekulady. Jo sie niy chca jeszcze wydać, Pieśniczka do wszyskich panien na miejscu drugim, a my ôbejrzymy, kto je na nojważniyjszym miejscu piyrszym, czyli kto zdobył nojwiyncyj waszych głosōw. Ciechocinek na nos czeko, choć to trocha je daleko, bydzie ubaw na sto dwa. Tam kōmpiele i solanki, na zajynciach dwie skokanki, bydzie ubaw na sto dwa. A na szpacer po połedniu łazisz, jakbyś bōł we Wiedniu, bydzie ubaw na sto dwa. Dajōm sie we znaki hecplekoty, jak sie trzeba brać tam do roboty. Emerytalne hopsasa, my sie trzimiymy, hejże ha. To niy do wiary je, kuracyjōm mōmy fest, nawet bez wiagry je jak trza. Emerytalne hopsasa, my sie trzimiymy, hejże ha. Niyjedna frela nos już tukej blisko zno, bydzie nōm fajnie, jak dziurka do. Niyjedna frela nos już tukej blisko zno, bydzie nōm fajnie, jak dziurka do. Jedna gryfno dochtoreczka niy chciała mi dać dziubeczka, jo po niymu smaka mioł. To ci było chyba rano, jo jōm chyciōł za kolano i za drugie tyż żech chcioł. Jak szczeluła ci mie w gymba, bez jednego łaża zymba, do dōm tyż żech gibko gnoł. Piykne dziynki za ta kuracyjo, jak mo leczyć takõ mie bestyjo. Emerytalne hopsasa, my sie trzimiymy, hejże ha. To niy do wiary je, kuracyjōm mōmy fest, nawet bez wiagry je jak trza. Emerytalne hopsasa, my sie trzimiymy, hejże ha. Niyjedna frela nos już tukej blisko zno, bydzie nōm fajnie, jak dziurka do. Niyjedna frela nos już tukej blisko zno, bydzie nōm fajnie, jak dziurka do. Emerytalne hopsasa, my sie trzimiymy, hejże ha. To niy do wiary je, kuracyjōm mōmy fest, nawet bez wiagry je jak trza. Emerytalne hopsasa, my sie trzimiymy, hejże ha. Niyjedna frela nos już tukej blisko zno, bydzie nōm fajnie, jak dziurka do. Niyjedna frela nos już tukej blisko zno, bydzie nōm fajnie, jak dziurka do. Emerytalne hopsasa, my sie trzimiymy, hejże ha. To niy do wiary je, kuracyjōm mōmy fest, nawet bez wiagry je jak trza. Emerytalne hopsasa, my sie trzimiymy, hejże ha. Niyjedna frela nos już tukej blisko zno, bydzie nōm fajnie, jak dziurka do. Niyjedna frela nos już tukej blisko zno, bydzie nōm fajnie, jak dziurka do. I tak wyglōndo nasze podsumowaniy, tak żeście głosowali. Ôczywiście to sie wszysko może zmiynić, możecie głosować inakszy, jak fto chce. Pamiyntejcie, że czekōmy na wasze SMS-y, czekōmy na wasze głosy, a jutro ô 18 czekōmy na wos w naszym programie Szlagiery i Wice, na kery bardzo serdecznie zapraszōm. Trzimejcie sie, do zobaczynia. Jadymy!